Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon. Painiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isa sanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. Amen. Matay ni Apo, ang sa tatang arabi, natitiman ng programa tayo, dalan dito. Katwa tayo ni Kapsat nga Laika Cruz, manipagpeti na tayo ng binggan tatang arabi. Good evening Kapsat. Ganda ka Kapsat tayo nga adaan dito yung online platform tayo. Yung bag ni Apo, pasalamat tayo. Awards mo na iti. Kinasyat na tatang arabi, dati tayo mo ng programa. Kapsat. Tatagarod Kapsat, tatang arabi, dawalan tayo ti panagkararag yabanday ni Kapsat nga Jonathan Lapros Kilapyo nga mangitang ulo ti panagkararag ta Arabi. Amen. Ngarabi ka Kapsat nagkararag tayo. Amami nga manakabaling ka na kami amin na po. Yaman kami isang biyang tirabi. Itiin pa imong mangkabata kami nga guntaway. Tapay na ko mga po. Amen. Karam dito yung aramid mo tapno maka amu dagiti birbiro ken ka apo isalakan mo dagiti question birbiro ken ka apo tapay la ko ma na agtutuloy nga internet connection itiin kami mga gunudan tapno agtutuloy nga binbendisyon mo apo itiin kami maawat at tangabi ang tarabi iso nga daw-dawatan mi apo iti panang tarabi mo kada kami hingga na malpas dito nga aramid nga pinagserserbi mi ken ka apo iso nga dagiti dawat ken kararag mi tinapatid nga nagan ni Apo mi Jesus. Amen. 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 Salamat Kapsat. Tagarod ka Kapsat kat napadanan tayo dagiti Kapsat tayo nga daan diti programa tang Arabi iti naragsak ni papaay nga comment na diti comment section tayo. Kapsat nga operator i flash mo man ti screen tayo dagiti Kapsat tayo tang Arabi tapno makablawan tayo da. Na yung pangarabi ka Kapsat kan Kristo, wala na ni Kapsat tayo nga Erlinda, Penya. Kan gini Kapsat tayo mga Claire, Caracas na yung pangarabi tayo amin ka Kapsat, wala na, amen, manipot pa yung matay tayo Kapsat tayo. Stamot ni Kapsat tayo nga Virgilio Sabala, katabi buya mo tatang arabi, na yung pangarabi, Kapsat. Stamot ni nanay, ni Kapsat tayo Elizabeth Dapo, na yung pangarabi yung amin ka Kapsat. Ken ni Kristo Jesus mataydayaw ni Apo Diyos. Amen. Salamat kina Apo dagiti nga panagkabkablaw ni Kapsat ken ni Rosalina Gamboa. Magandang gabi mga kapatid. Victor Gamboa. Kumabkablaw mo lang kinay pangarabi kada tayo Kapsat. Amen. Amen. Kapsat tayo nga Rodencio, Tilos Reyes na imbang ngarabi tayo amin gagayom ken Kapsat kuna naman. Amen. Salamat kina Apo Diyos kadagiti Kapsat tayo agtultuloy. Diti online nga sumusuporta ti broadcast tayo ti Ilocano ti dalan ti Kinasanto ken tagarod Kapsat ket encourage na kayo nga suportahan tayo i-like tayo i-share
Diti programa tayo tapno adu pa iti madano na daytoy. Kang Ronaldo Amen. iti kapsat tayo nga di Pilipinas nga sasaw ti Ilocano. Diti nga trabaho ni Amen. Apo ket masapol nga may waragawag iti pagpada tayo nga tattao, pagpada tayo nga Ilocano. Tapno matarusan daw kuno maawatan dati ebanghelyo kuno maawatan kini Apo. Kana madaan dati panakaisalakan iti panagbibiyag ta kapsat. Amen. Salamat ito programa tayo iti YouTube. No nagkakapsat tayo nita no awan ti Facebook ta ket mabalin ta YouTube. Adamot ating programa nita YouTube at kapsat. So mas suportahan tayo met kuma iti dalan ti kinasanto ket adamot iti YouTube. So salamat kina Apo madita nga bana. Tatagarod ka kapsat ket mabantay dito birthday greetings dagiti ka kapsat tayo nga danon ti panakaisangay ta ket kaplawan tayo da kitaan tayo dito video greetings para katupan at kapsat. Amen. Amen. Happy birthday. Amen. Tagarot ket dati kanta dito kakapsat nga nailangitan. Tinggan tayo ti dating kansyon nga ipaay dagiti kakapsat tayo. Ti Paulo nagat kumararag kalaan tinamaraswa. Tinggan tayo ti dating kansyon kakapsat ti bendisyon kan ti mensahe na tanarap. Amen. Makita kong nagabsen, tingka pakarikitan, anyaman dayta, problema, Diyos laing, ikaw masigang. Kumararag ka laing, hindi na magswag, sunalain, sumbati ka sa pulang. Di ka bumbay, nga umasite kengwanan. May sulay, sumbati problema. Mabalin nga kuna abinaybayan na ka. Awanin sa bali, makatulong ken ka. Yung sangat paiso, dayta arit na. Diyos laing, ikaw masigang. Kumararag ka laing, hindi na magswag. Sunalain, sumbati ka sa pulang. Di ka bumbay, nga umasite kengwanan. May sulay, sumbati problema. Kumararag ka laing, hindi na magswag.
Amen. Madaydayaw ti Apo nga ada iti Dios nga kanayon nga intayo as asipgan ket kumararag tayo lang kenkwana ket ada isu na nga mangtulong kada tayo ket naimbag nga rabii Brother Armando ken kastamat iti amin nga gagayem ken ayaten mi nga kakabsat nga kadwami iti daytoy nga rabii mamingsan manen kakabsat siak ni Sister Laika live dito la Trinidad Benguet ket kadlaawan kayo amin iti maysa nga naimbag nga rabii ket iti daytoy nga oras kakabsat ket tintayo pa nagtultuloy mapantayo nga rod manen iti panangkablaaw kadagiti nangi-share iti comments da ditoy Facebook live tayo iti daytoy nga rabii. Amen. Amen. Kadwa tayo ni Brother Boyet Miguel na imbag nga rabi tayo amin kakabsat ken gagayam kunana ditoy. Ken kastamat na imbag nga rabii ken Sister Estela Soracho Rodolfa. Salamat kabsat nga agbubuya ka iti daytoy nga rabii. Kastamat ni Sister Helen Dapon, na imbag arabii matlang ate kunana. Kastamat ni Brother Greg Manodompukao, jay kabsat tayo nga nang ipaay ti sonata tatay kunana ditoy na imbag nga rabii tayo amin kakabsat madaydayaw tinagan na. Amen kabsat. Amen. Kastamat ni Sister Maribel Blanco, ni Brother Benigno C. Benoya na imbag nga rabii met ken kakabsat. Salamat nga adda ka iti daytoy nga rabii nga agbaybuya ken ni Sister Elizabeth Dapon. Amen. Kastamat ni Brother Daniel Dumrique. Amen. Kunana ditoy madaydayaw ti Apo itata nga rabii tamamingsan manen makangngeg tayo manen kadagiti parabor asasauna. Amen. Usto dayta kabsat. Salamat kadagiti kakabsat nga nakasubaybay ti daytoy nga rabii ket tintayo pa nagtultuloy Brother Armando ket mapantayo nga rod iti panangipalagip kadagiti amin nga dawdawat nga karkararag. Sapay kumaket agtultuloy nga inayon tayo iti personal prayers tayo iti panagdevotion tayo dagiti kakabsat tayo nga adaan iti sagsagubanitan iti physical nga pamagida ket sapay kumaket ni Apo Dios iti mangaramid iti milagro iti panagbiagda ket agasa na isuda. Ken kastamat iti daytoy nga live broadcast ni Apo iti tunggal Tuesday, Wednesday ken Thursday sapay kumaket ni Apo Dios iti kanayon nga mangbendisyon ken mangipay iti balaygi iti daytoy nga aramid na. Ken iti kadagiti met mangisesend iti star agyaman kami launay nga i-share yo dagiti bendisyon met lang nga mauawat yo ken ni Apo. Salamat iti tulong yo, salamat iti suporta ken panang agtultuloy nga panangikararag yo iti daytoy nga broadcast ni Apo Dios. Ket sapay kuma no kadagiti kayat na nga mangted iti tulong ket mabalin nyo nga i-send babalin kayo nga mangi-send iti tulong babaan iti star ken kadagiti met marigatan nga i-send adamet lang ti impaay ni Apo Dios nga way tapno iti kasta ket mai-send tayo latta iti tulong nga kay tayo nga ited wenno ipaay iti daytoy nga aramid ni Apo ket ada iti GCash tayo kakabsat ket iti GCash number tayo ket makita tayo matlaang ditoy screen nga mai-flash. Amen. Ket iti daytoy nga oras kakabsat ket mapantayo nga rod iti panangbuya iti highlights iti napalabas nga 11th ani Thanksgiving iti Pinamaloy Bukidnon Congregation. Buyaan tayo kakabsat.
Amen. Salamat ka na po. Di bendisyon na ito, kadagiti ka sa tayo. Nga naadaan dahil tanga Thanksgiving, iti pinamalit non congregation. Salamat kong kuwana. Iti kinasyaat na unay kita tayo sa dagarot kat, tati nga pasat, iti programa tayo, pabayatan na kakapsat. Kat mapanday dagiti paktaar, itrabaho ko na Apo. Dagiti maangay, buwan na may sayangkat nga trabaho na. Ito'y ika-12 nga anibersaryo iti Cagayan de Oro City. Ganda dati may isang Arabi nga revival na kakapsat. Ito no Hulyo 20 hanggang na 21. Karkararang tayo, dito nga trabaho ni Apo tita kakapsat nga agbalay niti amin nga kasapulan, niti amin nga karkararag, amin nga mambanag nga ito nga trabaho na maandaan ko mga kakapsat. Karkararag tayo unay kakapsat. Kastamot, ito no, Agosto 11, kat madaan mo iti ka 34 nga anibersaryo iti Katarungan. Karkararag tayo kakapsat, iti Katarungan Congregation iti Manila, ikarkararag tayo. Nagay iti kakapsat tayo iti iti umay nga trabaho ni Apo nga dagitoy, dagiti kasapulan da. Iti panagkarkararag tayo. May kadwa tayo, panagkararag tayo, tapno balay unay iti trabaho ni Apo. Dahita nga pasat kakapsat. Kanati panagkararag tayo nga panagkakadwang panagkararag iti aldaw iti Lunes ket addalat ta kakapsat. Addaan lat dayta. Tultuloy lat ta kakapsat. Iti oras ti alas 8 ti rabi ket nagkukuyog tayo kung mga kakapsat nga parento mangiti tapno ti amin nga karkararag tayo ket ni Apo iti mangted kada tayo kakapsat. Tapno masumbatan na, may tad na, kung na nagarot iti Biblia, at nasaya at una, iti panagkatatwa, nagiti panagkarkarara, iti nasasanto ni Apo, nadingdingin na. Amen. Amen. Laika, Sat? Amen. Thank you, Brother Armando. Katin tayo nga rin pa nagtultuloy, kakabsat, kat sakbay nga mga gantayo itiin sagana ni Apo Diyos nga mensahe para kada tayo kat may samanan nga sonata tin tayo mga gan. Daytoy paulo na daytoy ka thank you Lord for your blessings nga Ilocano version ipay dagiti kakabsat tayo nga nagapupay ditoy La Trinidad Congregation. Amen. Bendición
Amen. Madaydayaw ni Apo pudno nga napinpintas launay kakabsat nga bilangan tayo dagiti bendisyon nga mauawat tayo kani Apo haan nga dagiti problema wenno panubok. Amen. Kat iti daytoy nga oras kakabsat isagana tayo nga rodon iti panagdengeg tayo iti buo nga puso tayo ta iti daytoy nga rabi kat mapantayon iti kapapatgan nga parte na daytoy nga aramid ni Apo isu iti panagdengeg kadagiti napateg nga sasauna. Kat ti usaran na nga adipan iti daytoy nga rabii kat ni Brother Boyet Miguel. Amen. Yung pag rabi tayo amin kakabsat, Brother Jonathan, Amen. Brother Armando, Amen. Jonathan, Dalawa. salamat ni Sister Laika. Okay mo lang kakabsat dayay sounds. Amen. Dalawag mo. Dalawa. Kagayam, kun kakabsat, iti intiro ti Nasyon ti Pilipinas, tama ti kabangi banga gundaway, tapno ti kasta, ket itangabiyang iti rabi ket intayo pagpipisyan ti tinapay ti biag, nga iso ti taraon ti kararwa tayo. Ket amok ka ti Diyos ket iso ti mangbendisyon kanya ti tabiyang ti rabi, tapno ti kasta, ket dagiti kararwa tayo nga masapul nga mapakan iti na espiritualan. Ta no kasano nga kuna ti Biblia nga halang ati tinapay ti pagbibiyag kitaw no kiti dagiti amin nga sasaw nga rumrumor pa iti bibig na. Ket tagarod nga biyang tirabin kakabsat ket agadal tayo ti sasaw ni Apo tanga biyang tirabi. Ket ti mapagadalan tayo ket masarakan diti makadwa nga surat ni Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 hanggang 17 kasiti kuno na ti nasantuan nga surat. Ket manipud iti kinaubing mo namuam dagiti nasantuan a sursurat. Makabalin, masirib king ka, amay paay ti panakaisalakan gapu iti pamati ken Kristo Jesus. Isu amin asurat nga impalting ki Dios isumot ti naimbag pakasursurwan, pakatingaran, pakababalawan ken pakadalan iti kinalinteg. Tapno ti tao ti Dios nananay kuma ket masursurwan anaimbag iti isu amin nga aramid anasayat. Ket sakbay tintay panagtultuloy ket dawatek nga dumawat ti kaasi tulong ti Apo ti intay panagkararag. Apo Dios sa mami nga man nakabalin ti amin nagyaman kami tatanga oras ti inted mamanen Apo nga gundawi kada kami. Tapno maminsan manen Apo ket tabing terabi ket pagpisyan mi Apo ti tinapay ti biag. Isu Apo ti taraon ti kararwami. Dawaten mi Apo nga ti teksto yung kam nabasa isu ti pagibasaran mi Apo. Ti ingkam pagadalan tabing terabi si Apo Dios ti mangted Apo ti lawag tapno ti kasta ket maawatan nga nanay ti ket Apo Dios nga iparangkap kanyami tatanga biyang terabi. Kastamat Apo ti adipinyo nga itakteryo kas mangibalikas kami sunat ti nailangitan nga sirib nga dagiti kumasaw nga rumor ti bibig na ket agbali nga karit ti tumunggal mesa kadami. So nga tanga oras Apo kabayatan ti panagtultuloy dawat mi ti Espiritu Santo Apo nga isu tumuna kada kami. Tinagan na po mga Isus iti dawat kami kararagmi. Amen. Pagyaman tayo kina Apo Diyos nga pudno launay nga iti Diyos ket nagimbag, managayat ket kahit na nga iti maysa nga tao ket mamuan na dahi pudno nga banag iti daytoy nga biag ti lubong agdama. Amoy kapsat ti teksto nga tayo nabasa. Kunana diti ket isu amin asurat nga impalting ti Dios isumot lang ti naimbag pakasursuruan, pakatingaran, pakababalawan, ken pakadalan iti kinalinteg. Iti Paulo ti pagadalan ti tabing tirabi ket ajay ti pamagat na ket iti panakabalin iti nasantan asurat awan sa bali ajay Biblia. Ket agyaman tayo kini Apo nga iti daytoy nga lubong adu dagiti mabasa tayo nga sursurat iti pagbasaan nga inaramid iti tao na dumaduma ang klase. Nga dagita nga surat ket awan iti makita tayo o maduktalan tayo nga surat nga may papan iti kararwa iti biag ti maysa nga tao. Mabalin nga dagiti sursurat nga mabasa iti pagbasaan ket
mangti iti sirib. May papanti bambanag iti arabaw ti lubong. Na dumaduma ang klase so nga dagiti agad adal adati na dumaduma nga kurso nga isu ti alalaen da dagiti kunada nga mamaestro, adati inhinyero, adati abogado, abogasya. Ket na dumaduma nga sirib ti intayo madoktalan kadakwada. Dagiti inhinyero so giti karamit ti balbalay, dagiti na dumaduma ang klase nga establishmento. Dagiti met abogado so dati mangililintag dagiti banag nga pa may papaniti batas so nga ngem gibambanag nga na espiritualan awan iti makita tayo nga may papaniti kasasad biag iti may nga tao may papaniti na espiritualan ngem iti Biblia dito lang maduktalan iti may papaniti inanama iti bayar nga biag tangamin dito Biblia kas kuna tinasantuan nga surat nga iti surat nga impalting iti Dios so amin nga surat kuna na isumot iti naimbag a pakasursuruan pakatignaran pakababalawan ken pakadalan iti kinalinteg so nga makita ti kapsat nga ati sasaw ni Apo isulang ti pakakitaan tayo ti pudno nga biag ti rabaw ti daga ngamin iti biag iti lubong agpatingga dumteng ti panawan dahito nga lubong ket panawan tayo. Kumusta nga dahito karwa? Adino ti papanan na. No hanga makangagisuna iti pudno nga pagayatan iti Apo, iti pudno nga ebanghelyo, adi kararwa na pagtungpalan na. So tangamin ko na tinasantuan nga kasuratan dumteng ti panawan nga amin tayo ket sumango di sangwanan ni Apo. Awan iti makalise. Amin tayo ket itatag tayo dayjay inaramid tayo diti lubong nga agdama. Isu agyaman tayo kini Apo Dios nga iti palimod iti Biblia iti sasao ti Apo ket nay parangarang tapno ti kasta iti tao ket maumuan na iti dalan nga agtulong iti pagayatan iti Apo. So nga ti muna nga pagadalan tayo kunato iti sasao ni Apo isu ti mangmangted kanya tayo iti instruction o mangisuro kanya tayo iti dalan nga agturong king kuana. Kuna na nga rin dinasantuan niya kasuratan, ijay kawikaan, Proverbio 22:6, at ati nibaga na din nga surwam ti ubing, iti dalan nga rebeng na nga pagnaan, tantun lumakay, hanantot pagpanawan. Isu nga dito Biblia, makita tayo dito nga adati isursuro na nga may papan iti pagsayatan ti na espiritualan nga biag, iti may isang tao. So nga agyaman ti Dios nga hanganay paidam kanya iti nga sursuro. Dimteng ti panawan nga nakita tayo iti pudno nga dalan nga agturong king kuana. Naisuro kada tayo kakabsat. Adu dagiti manursuro iti nga panawan nga sumangsangbay iti pagtagan tayo nga maminsan nakaladladingit handang isursuro adi pudno nga pagayatan iti Apo. Iti panggapda dagiti agpaado da lang iti kadwa nga magyaman tayo kini Apo Dios nga iti pudno nga ebanghelyo isursuro na kada tayo dagiti pudno nga pagayatan ni Apo. So ako na nga dito iti 2:11 iti Titus kuna na dati pabasa dito 11 kuna na dito ket kwa 11. Ta nagparang iti parabor ti Dios amang yeg ti panakaisalakan dagiti isu amin ni tattao nga isursuro na tayo ano pagtalawan tayo ti saan nga kinasingpet ken dagiti tartarigagay anay lubungan agbiag tay kuma as paparbeng ken sililinteg ken sisingpet ito'y lubong nga agdama. So agyaman tayo kinapo Diyos nga iti Biblia isursuro na kada tayo nga pagtalawan tayo iti kinasingpet ken dagiti tartarigagay ay nailubungan. So agyaman tayo kinapo Diyos nga naisuro kanya tayo adi pudno nga dalan nga agturong kini Apo. So kada iti makita tayo nga panakabalin iti sasao iti Dios nga nasantuan nga surat nga maramid iti biag iti maysa nga tao. Ajay surat nga nagtaod iti Biblia isu ti mangidalan kanya tayo dayjay kasayaatan nga dalan ngagturong kini Apo.
So nga agyaman tayo kini Apo Dios nga iti Biblia iti sasaw ni Apo ket dakkel iti pannakabalin na tapno ti kasta ket aji may nga takot masursuruan nga pagtalawan iti haan nga kinasingpet nga biag iti lubong agdama. Anya pa iti makita tayo may kadwa kunana tayo ket mangted kanya tayo iti pudno a pammati. So nga di pan nakabalin tinasantuan niya kasuratan ket mangted kanya tayo iti pudno nga pammati. Amoy kapsat iti no pammati iti pagtutungtungan iti Biblia dati duang klase nga pammati. Kuna di Santiago, aji pammati nga natay ken di pammati nga si bibiyag. Kay nangasaw di pammati nga natay awan aramid na uppes. Nga magyaman tayo kinapo da aji pammati nga si bibiyag at dati bunga nga makita. So agyaman tayo kinapo Diyos nga di inawat tayong pammati ket pammati nga si bibiyag. Apay, tangamin nakita tayo ti pannakabalin ti Dios kada tayo. Dagiti mawat kinkwana ni Apo Dios ket kan iti pudno nga nalintig nga biag. Nabalbaliwan ni Apo. So akong adi karot kansyon nga Dios nang himala kunana di ka ni Apo ket binaliwan na tayo. Ajay biag tayo di nga nakillo pinalintig ni Apo. Ini kana tayo ti nananay nga pudno nga pammati kinkwana. Isu nga ti pannakabalin ti nasantuan nga surat no ti maysa nga tao ket sukimat na lang. Iti pudno nga pagitan ni Apo iturong na kanya tayo dahi pudno nga pamati nga panagserbi kinkwana. So nga salamat kini Apo Dios nga kunana nga di Roma kapitulo 10 bersikulo 17 kunana ti kasta iti pamati kunana tayo agtaod ti panagdingdingeg ket iti panagdingdingeg gapo iti sao ni Kristo. So nga agyaman tayo kini Apo Dios takabing terabi nga dingdingegen tayo ti sasaw ni Apo. Ket babaen ti panagdingdingeg tayo ti sasaw ni Apo, ijay nga maluktan di puso ken kapanunutan tayo tapno ti kasta masukimat tayo ti bagbagi tayo no addan tayo di pudno nga pammati. Tangamin kakabsat to awampay ay pudno nga pammati ti biag tayo. Kakaasi tayo kakabsat. Apay, ngamin dumting ti panawen nga pumusay tayo diti lubong agdama ket hantay na isagana di ikararwa tayo. Hantay nga naawat na di pudno nga pammati kini Apo Dios pagtungpalan nga di ikararwa tayo. Ijag na nayon nga panakadusa. So agyaman tayo kini Apo Dios nga han nga naudi iti amin ket itinumuti biyang ken dagiti amin nga mawat kini Apo ket nasarakan tayo di pudno nga pammati kini Apo Dios. Anya pa iti makita tayo. Iti pannakabalin ti nasantuan niya kasuratan ket mangted kanya tayo iti namnama. Amoy kapsat dagiti namnama ket kuna iti Biblia iti namnama hangga pa kay babainan kuna jay Roma 5:5, ba? Aji namnama hangga pa kababainan. Ket tangamen imparpok ni Apo Dios di puso tayo. Amoy kapsat dagiti daduma ke ikanday ti namnama aji namnama nga ipapayda bareng-bareng. So kunada no dumaki ko bareng laeng kunada. Nga magyaman tayo kini Apo Dios nga iti nasantuan nga surat isu ti mangmangted kanya tayo iti pudno nga namnama. Ngano mawat tayo kini Apo kalpasan ti daytoy nga biag adda ti namnama tayo. Nga ipay ni Apo Dios nga biag nga agnanayon. Tangamin inkari ni Apo tayo ta. Iti nasantuan nga surat. Anati kunana jay John chapter 14 igibalay ni Amak adu ti pagyanan. Ket inton may saganaan kayo umayak to kunana tapno na dinun to tayang ko ada jay kain tukmot kuma. Aji ket kapsat ket dakkel nga namnama la jay. So ngati nasantuan niya surat mangted kanya tay ti pudno nga namnama. Iti may nga ehemplo halimbawang makita tayo. Aji da jay makannawan ni Apo tayo ng Jesucristo. Inikan ni Apo Dios ti pudno nga namnama ti panagbiag na, di ba? Last trip. Anya ti kunana, Apo laglagi pun naktukumamo iti pagariam. Ket anatimbaga ni Apo kinkwana. Mani pudita kunana makadwa kanto di paraiso. So kakabsat dagiti namnama nga ipay ni Apo Dios kada tayo. Noon pay ti biag ti lubong ket narigat. Adu ti pannubok, adu ti sulisog. Ngem kalpasan mo ti daytoy nga biag, adda ti namnama tayo di bayar nga biag nga makadwa tayo ni Apo. So nga salamat kini Apo Dios nga iti Dios ket nagimbag itinasantan nga surat ket napnapnon iti kari tapno ti kasta nga karina
ket magunudan tayo dumteng ti panahon. Anya pa ti may kapat kunana kunana mang balbaliw iti biag ti maysa nga tao nga nakillo. Ha? Adi ti maramid ti nasantuan niya surat. Mang balbaliw iti biag iti maysa nga tao nakillo. So nga kung nagayad duma ka awanan tinamnama ko nga agbaliw. Anya pudno kakabsat. At dapat tinamnama agbaliw. Tangamin ti mangtit ti panagbalbaliw hangad tayo. Nugid din ni Apo Diyos. So ano adi maysa nga tao ket umawat kini Apo ikan ni Apo Diyos sunat ti pudno panagbalbaliw ti panagbiag. Adun dagiti na duma-duma nga nakapadas iti pannakabalin iti Apo. Adu dagiti nakapadasen iti pudno nga panangbaliw iti biag ti maysa nga tao. Ay duma kunadan awanon tinamnama da. Awat tinamnama da ti biag ti lubong itama. Awanon iti namnama kon. Mataya kakastuyen kunada. Jak sugurog baliwon kunada. Kung makita tayo kakabsat dagiti pamaneknek dagiti pudno nga imawat kini Apo ket nakita tayo ti pudno panangbalbaliw ikwada. Ginaduma nga rod baliwan ni Apo Diyos may sada pa nga manursuro ti Apo. May sada pa nga intakter ni Apo Diyos nga kasa mangi dangulo ti maysa nga iglesia lokal. Iti nasyon tayo nga Pilipinas. Isu nga makita ti kapsat nga ti Diyos ket man nakabalin. Dagiti sasauna tapno ti kasta ket balbaliwan na iti biag iti maysa nga tao. Anya pay kapsat ti makita daytoy. Kuna toy mangdalos iti puso iti tao. Adi darugit nga puso dalusan ni Apo. Ha? Dalusan na. Adi puso nga natangken sukatan ni Apo Dios ti puso nga naluknay, di ba? Ay terami din ni Apo. Dalusan na dayjay narugit nga karga iti puso. Nga dati ti karga na ket managtabaw, managrasaw, na dumaduma ang klase nga pambanag nga nailubungan, iso ti karga ngam ni Apo Dios no aklunon daw dalusan na dayjay puso iti biag iti maysa nga tao. Ya? Kuna na nga dayjay Biblia ket ajay basol nga nalabbaga nga kasla eskarlata kuna ti Biblia ni Apo Dios ket aramiden na nga kasla balahibo iti tupa. Papurawon na. Ya. Kasdi ti aramiden ni Apo Dios iti biag iti maysa nga tao. So agyaman tayo kini Apo Dios nga dagiti sasauna ket man nakabalin makaumanay tatno ti kasta ket mangbalbaliw iti biag iti maysa nga tao. Maysa nga pammanek iti kapsat ni Nicodemo, di ba? Kapsat nabaliwan. Ni Nicodemo maysa nga manursuro. Kay nangasaon manursuro nangato ti akem na. Ket napan kini Apo dinamag na no kasano ti pannakainak ka mabalbaliwan. Imbaga ni explain ni Apo king kuana. Dinamdamon na mawatan. Ngum magyaman tayo kini Apo Dios nga iti Dios ket manakabalin. Kasi teramid ti Apo kuna nga rod ti Biblia ngano ti maysa nga tao ket han nga mayanak nga mabalbaliwan han na mabalin niya kitaan iti pagarian ni Apo. So nga dayjay ti masapul nga maramid iti biag iti maysa nga tao. Kapsat mabalbaliwan ti puso na mayanak ka mabalbaliwan tatno ti kasta ikkan ni Apo Dios iti nanama nga makita ni Apo dijay bayar nga biag. Anya pa ti makita ti kapsat ti kuna na toy iti sasaw ni Apo ket man makabalin nga mang sanctificar iti biag ti maysa nga tao. Dahito iti lablabanan dagiti na dumadu mga tao. Hangkan mabalin nga agbiag iti tao nga nasanto iti lubong agdama. Ngem kun natin nasantuasan na nalawag ibagbaga na ti Biblia nga kun natin J1 17:17 kun na pagsanto misuda tati saom santuda. Kay nangasawan aji sasaw ni Apo ket nasantuan ket kay nangasawan aji maysa nga tao ket masapul met nga agbalin nga nasanto kailan iti lubong agdama. So kun na nga tinasanto nga suratan adati pan nakabalin iti sasaw iti Apo nga aji maysa nga tao ket masangtipikar. Takamin kun ti Hebreo suruto nyo iti talna ken ti kapya iti so amin nga tao. Tano awan ti panagsanto awan ti makakita kini Apo. So agyaman ti kini Apo Dios nga iti iglesia ni Apo Dios ket isursuro na iti biag nga nasanto iti lubong agdama. So aji pan na aji sasaw ni Apo Dios ket man nakabalin tapno aji maysa nga tao ket masangtipikar iti biag na iti daytoy nga lubong. Ket salamat kini Apo Dios nga hantay nga nalilaw. Nakita tayo, naamuan tayo, aji pudno nga pagaytan ni Apo Dios ket mabaling gayam nga iti maysa nga tao
ket agbyag nga nalintag ken nasanto ditoy lubong nga agdama. Ket salamat kini Apo Dios nga dayta ti makita tayo nga maaramid iti sasao ti Apo Dios iti biag iti maysa nga tawo. Anya pa iti maysa nga makita ti kabsat. Mangted iti bileg iti panagrangay iti biag tayo nga na espiritualan. At isasaw ni Apo Dios mangted kanya tayo iti bileg. May papan ti panagrangay tayo iti biag tayo nga na espiritualan. Ngamin kakabsat ket masapul iti bumileg tayo. Kasadya may nga ubing, ya. Iti damdamo iti kangkanen na gatas hanggang dumakkel manganen dagay natatangken nga makan. Kastamot ti spiritual. Masapul tayo nga bumileg. May papan kadagiti na espiritualan nga sasaw ni Apo. So kung nanartibya ka, nubing kayo, iti kanin nyo gatas. Kung lumakayan, manganin dagay natatangkan. Tama kanya tayo kapsat. So dagay sasaw ni Apo, nga mga gantayo, iti na dumaduma mga yad-adal, iti likod ti pulpito, hantay kumahang ko mga kitakit jerik na tayo. Tangamin, iti panggap dagiti amin yung mga yad-adal, mapabilag ti pamati dito kung kalmaysa. Makarit tayo agserbikin ni Apo. Masapul tayo nga bumilag, iti biag tayo nga na espiritualan, pumigsa. So nga dagay sasaw ni Apo Dios ng mga gantayo, iti na dumaduma nga mga yad-adal, iti sasaw ni Apo Dios ket iti panggabdawan sa balik ket mapabilag iti pamati dito mong kalmay sa kanya to. Mapapigsa iti biag tayo nga na espiritualan tadya iti kasapulan, iti panagbiag tayo. Anya pa iti maysa nga makita ti kapsat kun ana pa ditoy ket iti sasaw ni Apo ket mangted kanya tayo iti tibker. Amoy kapsat ket masapul tayo nga natibker iti biag tayo nga na espiritualan. Ket ni Apostol Pablo kas kinunana mabaulan tayo ti aming ibambanag kapuking kwa nga agpapapigsa kada tayo. Amoy kapsat adu ti panlubok ti biag. Na dumaduma ang klase nga sumangsambay ti panlubok ti biag hanggang paparehas ti panlubok iti biag iti maysa nga Kristiyano. Ket noon tayo nga natibker ngay, anya ti mapasama kanya tayo. Mabalin nga matumba tayo. Ba? Pero agyaman tayo kini Apo Dios nga kaskarit na Apostol Pablo, di surat na, di Filipos 4.13, mabaulan tayo, gati amin nga banag kapuking kuana nga mampapapiksa kada tayo. So kung ni Apo Dios, iso ti karit tayo, iso ti bilig tayo, iso ti mangpatibker kada tayo, iti pamati tayo. Diba? So kung na nga di kansyon tatay ni brother nga pukaw, kung na nga kwa, hantay agbuting nga umasidig kini Apo, kumararag tayo lang king kuana, tayo iso ti tibker tayo. Yeah? Iso lang iti mangtid kanya tayo iti pigsa. Iti panagbiag tayo nga na espiritualan awan sa balay. Ket agyaman tayo kini Apo Dios nga dagiti sasauna ket makaumanay man nakabalin tapno ti kasta iti tumunggal may sa kanya tayo nga anak na ket mapatibker iti panagserbi tayo kini Apo. Anya pa iti maysa nga makita tayo dito kun na mangted kanya tayo iti liwliwa. Amoy kapsat iti sasaw ni Apo Dios ket man nakabalin nga mangliliwa kada tayo. Idumting dagiti riga trahedya ti biag amoy kakabsat ket minsan natural lang di may nga tao dano minsan da panagladingit ya dano minsan da dumting liday ngem ti Apo Dios ket isu ti mangliliwa kada tayo ya babaen ka dagiti sasauna takuna nga rodje ko chapter 14 verse 26 iti Juan kunana ngem iti mangliliwa iti Espiritu Santo nga imbaon ti Ama iti nagan ko isunan to iti kada kayo isu amin nga banag ket ipalagip nanto kada kayo isu amin nga imbagak kuana. So nga ti Espiritu Santo isu ti mangliliwa kada tayo kakabsat. So kada isasaw ni Apo Dios mangted kanya tayo ti liwliwa. Ti biag tayo nga agdama di tilubong. Ket agyaman tayo kini Apo Dios nga no minsan dagiti duma tao ti liwliwada dagiti bambanag ti ramo ti daga, di ba? Magyaman tayo kini Apo Dios nga dagiti sasaw ni Apo, dagiti kangkansyon, dagiti sonsonata ket na dumaduma nga nailangitan nga bambanag ket isu ti mangted kanya tayo ti liwliwa. Tapnoan tayo nga maupay nga agserbi kini Apo. Ket iti maudi kunana mangted kanya tayo ti ragsak. Ragsak nga agserbi kini Apo.
Kuna na nga jay awit chapter 19 verse 8. Dagiti alalagadan ni Jehova napatigda panag sarakin ti puso. Itibili ni Jehova na sinaw ti langada dagiti matmatada. Dagiti pamaneknek na inawat ko ida akas sa tawid ingkan agnanayon tay suda ket pagragsakon ditoy puso. Kaya nangasawon, ajay sasaw ni Apo Diyos iso ti mangted iti ragsak ditoy puso tayo. Magsirserbi king kuana. Uri narigat ti biag, ngumno dati kini Apo Diyos ket dati ragsak tayo magsirserbi kini Apo. Ba? Agyaman tayo kini Apo Diyos nga iti Diyos ket nagimbag iti tumungkal may sa kanya tayo. Pakpakita na kanya dagiti amin nga pamuspusan, tapno ti kasta iti panagsirbi tayo kini Apo Diyos ket hantay nga maupay. Ket agyaman tayo kini Apo Diyos nga dagiti hampay nga nakabigbig kini Apo ket iti Diyos ket padason tayo iti panagbiag tayo. Tapno ti kasta ket magun-udang tayo dagiti pudno nga ragsak ti panagsirbi kini Apo. Amoy kapsat ti ragsak ti lubong agdamalaeng. Ngem ti ragsak nga dakin ni Apo ket agnanayon. Tangamin isuna ti mangmangtig kanya ito di puso. Rikna tayo. Babaon ka dagiti napatig nga sasaw na ket kalpasan ti dayti nga biag adda pa inanama tayo nga biag agnanayon. So salamat kini Apo Dios tanga beng terabi nga iti sasaw ti Apo Dios ket man nakabalin. Nga pudno launay nga isuna ti namnama tayo. Mangted kanya tayo ti liwliwa. Mangted kanya tayo ti pudno nga bilag. Mangted kanya tayo ti panagarangay, ti biag tayo nga na espiritualan. Mangted kanya tayo ti inanama, ti kalpasan ti deti nga biag. Ket mangted kanya tayo ti biag nga na santo diti lubong agdama. So salamat ti ni Apo Dios dagiti sasauna, ket pudno launay nga iti sasaw ni Apo Dios ket man nakabalin nga nasantuan. Ket dayta ti maaramid na iti biag iti maysa nga tao. So salamat ti ni Apo tabing tirabi nga sapay la kuma. Ket ti Dios ti timulong kada tayo. Ket dagiti kakabsat ket agtultuloy tayo agserbi kini Apo. Dagiti ampay mga imawat kini Apo ket maysa ko mga karet nga padason tayo ni Apo ti panagbiag tayo ket sipapati ak ngano ni Apo Dios ket pinadas tayo ikkan na tayo ti pudno nga namnama iti dayti nga biag tayo nga lubong agdama. So nga tatanga bing terabi ket itudtayon ka dagiti kakabsat tayo ti Anchor ni Sir Laika kini Brother Armando iti platform iti dating biag iti year. Amen. Amen. Bali tayo niya po. Salamat kina po Diyos. Tangarabi. Amen. Amen. Salamat kina po Diyos. Tangarabi. Inusar na nikapsat tayo nga Boyet Miguel. Iti panangi gayakya kuno panangi waragawa iti sasaw. Salamat kina ko na. Kapugno ti sao ti Apo kada dati pa nakabalin na. Sulaang iti andaan iti papayan ti tao tapno may salakan so na mabagbabawi ti babasol na. Kapo dagiti pinagtindengag iti sasaw ni Apo ken iti pan nakabalin iti biag ti tao. Mapakawan iti basol na. Ngem dati panagpili ti tao so nga pilyan tayo kumakakabsat kung dagiti kakabsat tayo tangarabi nga nagtengag. Salamat kada tayo kakabsat. Ito mi, nagigigayam, nagigikakabsat ti Iglesia ti Diyos. Nagigiti bisitas na damon ti tangarabi nga nakadengeg. Nagigiti nga sasaw ni Apo. Ket ni Apo kuma ti mangtignay ti puso tayo kakabsat. Ken nagigiti na isalakanan ket agtugtugper tayo, tultuloy tayo. Nagigiti nagpipintas unay nga sasaw ni Apo nga mungmangted. Iti piksa tayo ng espiritualan. Nagpinagtultuloy nga panagday tayo. Sat, Erica? Amen. Salamat kani Apo kadagiti bendisyon nga inawat tayo iti daytoy nga rabii. Pudno nga dagiti sasao ni Apo Dios isu iti mangted iti namnama ken dakkel nga tulong tapno iti kasta ket makapagtultuloy tayo iti panagsilbi tayo kani Apo. Ket salamat kani Brother Boyet iti panangi pausar na iti biag na kani Apo iti daytoy nga rabii ken iti Anchor nga kadwak ni Brother Armando kan kasamat iti operator tayo ti daytoy nga rabii ni Brother Jonathan. Salamat kani Apo ket isu na iti madaydayaw iti biag iti tunggal maysa ken kastamat kadagiti amin nga kakabsat ken gagayem nga nagbuya
Agyaman kami launay nga saan da kami nga inbati. Aging gana iti daytoy nga oras ket agkakadwa tayo nga agdaydayaw kami Apo Dios ket mabalin ba kakabsat nga apan tayo pay man iti panagkablaaw. Sakbay tayo nga mapan iti closing prayer tayo iti daytoy nga rabii. Amen. Amen, Brother Armando. Iman, Kaplan. Amlawan tayo ni Secretary Tacorpus. Amin nagbubuya man po dito Banawag, kabakan mo katabato, kanana, amen, salamat ka na. Natiga kami sa tayo, Mindanao, matadang natin programa tayo, matadang dito. Salamat ka kapsat, ang kararagyo, iti matay ng trabaho na. Nagtuloy kayo Mindanao kapsat na suportahan dito. Salamat ni Emily Castro siya, karagsak ka nag-asatarapi ng kapsat, malidayo ti Diyos, tayo ala dyan. Amen, salamat kay Apo, kapsat, malidayo ni Apo. Salamat kay Panagkuyap, kami ng tangarapi. Salamat ni Diyos na yung Amerika Bunan, yung bagarapi yung kapsat, malidayo ni Apo Diyos. Amen, salamat kay Apo. Amen. Salamat ni kapsat na Robert Marami, na yung nag-asat, grabe ka tayo kami kapsat. Ganda kayo, Apo. Amen, salamat. Dito nga kapsat tayo at tapay bagay ka tayo Canada. Amen. Kani ay Antonio Santiago. Amen. Amen. Kapsat. Salamat. Ni Rian Dalia Rabago. Salamat kina po. Kadwa ka datangan. Amen. Ni Stella Rodolfo. Amen. Kapsat Malayka. Laong magiging mobile at multi-platform tayo. Amen. Salamat, Brother Armando. Kat iti daytoy nga oras kat mapantayo nga rod iti closing prayer kat ayabak man ni Brother Armando nga isunat ti mang-close daytoy program tayo iti daytoy nga rabi. Amen. Kararag tayo garot ka kapsat tayo nga kapsat. Amami nga man nakabalik mo na yamin na po. Salamat iti bendisyon, salamat ti panang tarabay mo kami kitat tangarabi. Salamat ti ayat mo. Salamat ti unay dahil ti nga napatag na panakaisala ka na po. Salamat ko rin nga programa na sikat yung mga dangulo, sikat mangmangtad iti inspirasyon, ti piksa tinakam na iti likod na iti programa po iti Iglesia ti Diyos. Amen. Ako ikarkararag mi nga tultuloy nga papiksaan na kami ti Gani pambanag ang sapulan ti programa apo, kan nagiti tumapayeng trabaho ti Iglesia ti Dios. Kan ti online, kan salamat nagiti bibuya, salamat nagiti dingdingag, kan nagiti kakabsat nga suporta iti nga programa apo. Siya kamay ti tumulong unay bendisyon kat mangtitignay kan ti aming nga tao nga mababot natin nga programa. Tulungan na kami apo Dios, babad ni Espiritu Santo. Sige pumatig baligi iti nga programa. Daan ko iti umawat iti online platform. Salamat apo at iti kakabsat nga imawatan kapag iti nga trabaho. Sige ko mati adupay ka mati madanon na iti nga programa. Salamat apo iti kadaytoy nga pamuspusan na sige ti makaammo dagiti mga bambanag. At tagarod nga rabi kapag salamatan ta kaunay. Kundi tayo nakaabo sigaman ko man iti magtrabayon iti smarsam mo pa nga programa kan nagiti adipan nga susarama po kan nagiti kakabsat kan nagiti tao pa nga umawat tulungan na kami apo nagiti ibang bana tagarod nga rabi iti panagsisina mi siga ko mati mangtadapo iti panagturog iti panaginana tulungan na kami apo kan iti aldaw ti kinabigatan ket matay dayo ka kan may tagay ka iti pirmi kan makapagtuloy kami di biyag-bingan ng spiritual. Salamat apo. Iti amin nga impaay mo na ramdam na rabi. Kanya may iti amin dayaw kan may tagay ka. At iti kararag mi apo. Salamat mi. Kan kararag mi tinapatagunay. Ganagan ni Jesus nga apo. Amen. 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 Good night, kapsat. Bye. Ba kayo Amen. Bye-bye.